Li bon ki portparol gouvernman, le dokter Joomaye, finn konfirme yer, vandredi, ki bann sipermarse pou reouver merkredi prosin. Me sa reouvertir la bizin bien organiz li dan disiplinn e avek led de lapolis. E li lozik e neseser ki bann boulanzri osi reouver. Par ayer, distribision 35 000 karton de danre de baz a bann fami mizer finn koumanse. Gouvernman bizin donn presizion ki manier sa 35 000 karton la pe distribie. An avril 2019, bann dernie sif ki nou ena, ti ena 11 108 fami ki ti lor social register, avek 43 957 benefisier individiel antou. Sirtou, fode pa ki ena okenn politizasion ou favoritism dan sa distribision la. E gouvernman bizin dir si sa distribision la pou ena li enn sel fwa ou a interval regilie. Gouvernman bizin osi inform lapopilasion ki manier pe met an pratik sa plan de soutien a bann antrepriz anonse le 13 mars dernie, e osi sa plan de 2,6 miliar de roupi anonse le 23 mars pou pey 50 % de bann saler de bann anplwaye. De plis, gouvernman pa ankor fer kone ki li pou fer pou bann self-employed, ikonpri bann planter, peser, mason, plezansie, sofer taxi, anfin, tou bann dimoun ki pena enn anplwa permanan mansiel. Ena pei kouma Singapour ki finn donn zot enn cash grant, enn ed finansier direk. Ena lezot ki pe met dibout enn universal basic income. Dan enn lot ord dide, li bon osi ki lapolis pe pran aksion disipliner kont bann polisie ki finn fer violans polisier. Li bon, me fode pa ki sa renouvle. A biento.